Angi nako ni ati mubunge wa Tiania West kauma kaunti ya Meru, uria kinya nawe mukarigiti wa mbunge kana wabunge kenda ba Meru, Doctor Mutunga Kanyuithia, nathuritwe mukarigiti wa kamiti ya mbunge yegie mantu ya urimi. Nawe mubunge wa Tharaka, kaunti ya Tharaka Nithi, Gitonga Muruga, arathurwa ta mukarigiti kiri kamiti ya watho. Nawe mubunge wa Maara ethira akiwataira giti ndene ya kamiti ya utalii, Boniface Mongera, na kulikithia untu buu. Honorable Mutunga. Honorable Doctor Mutunga. Ni ndene garu, shughuli nio ni ithurano bia kamiti ya bunge ya urimi na ndithia. Honorable Doctor Mutunga. Ithurano bikuthira mubunge rutere rwa Tigania West, Daktari John Mutunga, na athurwa ja mukariri giti nyuma ya kwithirwa akiona kura 10, na kwithirwa mucii na mubunge rutere rwa Kwanza, Kevin Wanyonyi, uronere kura 2 aki. Kuringana na Daktari John Mutunga, naugire kamiti iji ewe muna ya kiama bakethirwa berete mogaruruku jamaingi kiri rwang'i rwa urimi, na kwou nandi Akenya ibabae metho. I think this is the time we shall take advantage of the environment we have right now, the provisions under the Kenya Kwanza strategy, and develop the agricultural sector to support our people. We need to eradicate hunger, and we cannot do it without supporting the farmers of this country. There are several things that need to be done. Key problems within the Kenyan agricultural sector include the land issue. We have not utilized our land optimally. We will need to think up, to look at how do we make sure our land is effectively productive. The other issue that is important is the water. We need a lot of water for irrigation, and we get a lot of water in this country, but we don't manage it well. We have a natural potential of around 1.1 million hectares that we can irrigate in this country. And we are doing around 150 to 180,000. So there's a lot to be done. Ntagaro wingi nio Gitonga Murugara na mubunge rutere rwa Tharaka na athurwa ja mukariri giti kiri kamiti ya watho, na kuringana nawe, kamiti iji ewe muna kiama bakethirwa betigira obisi iria ciithirwa cikeja na watho aja nthigurune icikweja na kioto. You know very well the IEBC, the tenure of the chairman and two of the commissioners is coming to an end. We also have petitions that are pending in the parliament against the other commissioners, and as a result of which, as a committee, we have to move with speed and ensure that IEBC is in place and is actually able to discharge its mandate. We'll also be looking at the courts, because this committee is in charge of the judiciary. We know that we need more judges. That is the recruitment that is going on. We have also to look at the Honorable Attorney General's office. We have also to look at the DPP, the EACC, and all the agencies that are under JLAC. Jekinyanira buru, mubunge Kareke Mbiuki, kuma rutere rwa Maara ndene kaunti ya Tharaka Nithi, na athurwa ja mukariri giti kiri kamiti ya tourism na wildlife. Atiri, ithurano kiri kamiti cia thirikari ibikinyire muthia ntuku ya narua, indi ntuku ya ruuju, kamiti cia uthuji iria cithirwa ciri rutere rwa uregani na thirikari ikambiria kuthurana. Nkiripotera Ntoshero TV kuma gikarone bia bunge king'inang'ina kithuba kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.